kibi kalangai thaka. Oh yaksle yakre na chike nai bo babu. Oh babu. Oh bo nang piang thaka babu. Babu. Oh bakha. Oche. Kapang ita khok tai bukok chong chang hanya hin no borni smangpling bukhak tui chung mangplik tu bui ma phayoka belai khino kha sajak nai kha yokjak nai mangplik obongkha sini tiprasa society wo obo belai khino nukmani alai jakuk ta male mane hamya mutai bai kobol jagoi nungoi talangjak mani hamya mutai bai kolob jagoi nungoi talangjak mani abo bo dino male ambushakni horo belai khen wana ma singcha horni 11 ta samoyo nokhoroi thangka nokhor mani pore tamo ongkha bini logini bini bihik banyo ang koglam sawoi norokno sukruboi bebakno phunuknai kokni bisingtui norok nai tongdi kalam chok nokborni smangpling bukhaktai sagari nini sinmung kisa sagari An basuna deba ma. basuna ke nini chola thuni bumu Soronjo deba ma. soronjoy ta ki chora khachani hinke je nukmani je ambushakni horo horni 11 ta samoyo nokroi thanguni ni chla thangmani tamo ongkha tamni bagai nokhorka walai mungrok de tong norokni buskango Kerui. tani bagai nokhor sukrubu chari lukrok Bok kam kerana kok sai tongo. Nga mairok sanan ni mairok songoi tong ta sanan ni bagai. Engke engke sagari obuyako prothom nini busai tam khlai samu tam sagari labanau. rabara mani bisi busangka busu koi busu busu baluka Bisi bala aku 2 বছর ওখানে তা bisiknai khana bisiknai ni yagulo norokni chrai khorop sangka mangai khoroknai khana sala khorop suk buri khorop suk bari masa sala masa buri masa poda pori bakya o karasi parikha pori chikcha bakya ke norok raba rawoi okoi chai tong hanyoblena ni jini da buni baga busrok man rakhe busrok man hajira manda korok manta tai chora khasani 5,000 manta 5,000 mano sidok ki obo mas kik da man tam bobo hai baga ta baljana mane baga to baga no mane mas kik da bo 5,000 man mas ki inke norok o 5,000 baija norok obo haike raba rawi chalai tonglai tai alai da samung khai chao bobo hai boni samorok tangta hajara rok tangta raba rawo hajara ro khayo ba ki chalai tongmani tana inke o hor ambushakni horo 11 ta samoyo nini chla nokhori thanguk mani tami bagi nokhorka abu sagar kam kerana ha kok sawai no tongmani engke maisa nani ni sotigena ni thangmani sotigena ni thangmani ke gasang gana tong usdena ni thangmani ako sotigena ni hamani ako na khako na nolai khal thangta tam hoi saiklang no kono saya kun saya nungko bon tam hoi saka thangpuru saisi malia wasan thangka khaji ko horne 11 ta samoi nokhor thangka angka mane biang thangka na get phasina nokhai thangman nunglia taka mane o boundary parang khata ge parang khangka norok tam bobo hai bono na da naituk lai khatam naituk khangka tam boro ma da man kha maya horo naituka gumakano malia koita jora naituk kha 3 jora mala liata ga pungai yo khangka na naituk kha pungai bonaikha kono kha chalo sung poriman kha 3 din kha 3 din kha man mani bobo haike nuku kha man puru boina bana thangka nukhata
Dai sorot kesari. bui naba nanan tangke nukata Bui raba rana tangka nukat. Bobo hakin nugu kya. naba nanan tangke nukhe sahau kata Nukmani tam bobo hai nugu kya bono. bufang Naiki acuku jatong tam bobo hai. kaji ja kota Kasi jak. pasi nuk Kasi saja. Hmm. Kasi saja. Eh. Kasi saja nugu kya ta. Ke nang tangga jana kya. Tangai nai liya Nailiya. Ke nogo mane tubu puro mane bono sabuk khengi kya. parane boron ta tangai sararok tangai nuk Paran bororok khengi kya. Ke kuno police rong na information ru dar ka. nojano ke boron sahau ke sang sahau kan ke no Dai nukoshidi sorot kesari. no nukoshidi ni sharata Mane police rong na information do mani kuno borok phailiya tai kheb kheng phailiya norok no samung khachi de hanyam le na. Ke nini chela ni umar busur 36 bosor 36. Ke nini ke busur no 30 nini mungtang kuno. basana O kamini bumu. ha O kamini bumu. Sri Chandrapara Chondropara. Sri Chandrapara Siri Chondropara. Sri Chandrapara Siri Chondropara. Hingke je nini busai. Horni 11টা সময়ও নখরি থাংমানি তামো ববো হাই রিজন নাইखे কুনো মানে বই বাই ওয়ালাই লাইখ্যা নাইखे বই বাই কক বাং লাইখ্যা নাইखे নরক হিচাংনি ওয়ালাই লাইখ্যা তামো ববো হাই রিজন তামো wariya ke bani ওয়ালাইয়া ওয়ালাইখা তামনি বাগি নখর থাংতামবো তমা সামা kono saya thangna কুনো সাইয়া কুনো সাইয়া ওই নখর থাঙ্গো গাহাম গরং ন kaham kaham ko sai si নর কুনো ওয়ালাইয়া wariya কুনো রাংনি তৈরক দ ওয়ালাই সারি পাং রগো wariya ওয়ালাইয়া তানি বাগি নখর থাঙ্গাবো তানি বাগি নখর থাকা kono saya ga hothang sotai gena hane Engke je bo phung rogo rabar rawi phaipu rogo tam sapai no nogo phai aboni buskang rabar dara sasa sagang na manta salsa sikang rabar rogo rawi phai o salsa sikang go tam sapai no apa na he go dehero goliyo ni saung ke kilo ni sapai ta nenja phai ha deharo kluyo mane kiriwo hnai sapai ka dehe goliyo ham ko pho ka haketa ham pho nai hayo ke joi nai mali ana ba hne kuno aproni je lengei deharo kirijagei phayo engke deharo sakrubo hungkar kuno norok doctor hai ka motai rok da nai nai lekha matai ro ka nai kha naikya tam hunisa budo korobo hni sata budo da korom kha hne ha budo da korob khana hne বহুত মানে কলব খানা বহুত কলব খানা কটা কলব জাখা নাইখে কলব এদা তাম কটা কলব খা ছয় ছয়টা পরমান budo korob khana hne tong আর বেলাখেন ওয়ানা মা সিংচা অবাহন্য কক তোমা নি বিসিংতৈ মাংক্লিং বিসিংতৈ তাবু বিহিক ন কক সোংতিনি ন মানে বিহিকনি মানে চিন্তানি বাগৈ তত্রাও মাইলাইলিয়া না তৈরক লাইলিয়া না হাंखा बा बिनि खरां रक बिसि फायांगै तंखा हांखा सोंना फनोसे माने बिनि खरां फायांगै तंखा kok to mani bising te abung saimangka serai update nokri phaikya mutai hamya but kolob jagoi nungoi horni 11ta somoyo nokri ma thangka tai kono krui abono main point nungkha mutai hamya bai ang buisak ni dino kolob jagoi nungoi bini busai tlang thangjaka bolong bisingo gotang male nokha saltamni bisingo फासि साजाकसो मानैसिउ अमबो आमचाइनि लुकरक राबार फुं आइसुक बासावै रानानि हनै थांतिनिवो नगैख्या हनै कक्तमावो जों ताबुक आपडेट साइमांका बिहिनि तैबो हंखो ताबुक नरकनि ताबुक निनि नसाइ ताबुक लांमा चय थांमानि बिसिंगो बुसकांनि पान्दारकनो बहाय खलायनानि हनै वानसुगै तंखानिनि बखा bubai kisas ko sobo zakaba
an ako sini buskani an busani panda no subu ka basao ma suba kha hangke joto lukorok no phaye hingke norok tak tam bobo haike salai tongkha ano ko sa taboy bisa misa subu ka ko da ka no para kheto jumi rok de tong nong kere kere nong ration card de tong tongo ration card apil da bpl apil da bpl apian apl ni nakra juktora tong iko tongo ni nakra jeke batarok de man man boys ko mano Hmm. hingke om banja salai tong norok aw nukhungo belai kheno chinta kalayo muktri thangya hopung hor kolok muktri thangya o mokol ni muktui kagya angma haikino busai tabu kemajak ni bagai busa khorok noi no tam khe unukti khlainai tabuk bini busarok no doctor engineer khlainani hnei wan sugui imang nugui tongmani successful da khaima no belai khen wana ma singsa tabuk nukhungo hingke joto lukrok hasteni lukrok bo tabuk sai tongkha busani bagai o buskango no buskangni o koyek dini no busani bagai kaisa panda khlaijak nai hingke pandani bisingo no joto lukorok no nukhungo borok ni nukhung chukjaya ba phaiye norok nai phaiye kitsa chubasu bukhabai khabai khlaiye jotono thansa khlaiye borok ni nukhung no nai phaiye chuba phaike ba borok ni o pandarok successful lungnai tei borok ni nukhungo hamari phainai tei norok ni bukhaktibo hamjangmung kuplung phainai hasteni lukorok no abono tei sang repeat ma sapiro borok ni nukhung belai kheno chukjaya tamkhe panda khlainai tabuk thui muktri thangya chawi totra thangya mokol ni muktui reke reke ngui tabuk chini bukhuk busaino chinta nangjagui tabuk wan sugui ma tongjaka ketini cheng obo hanyo ground diput khlaimani bisingtui no bini busaini obo haike langma bobo haike chokha abono jeng reporting khlainani bagui jeng kok lamni bisingtui sungui norok no buskango tuwi mangpli phunukdani bagui jeng ma phaikya obo wngkha topic wngkha mwtai hamya bai kolop jagui nungui 11ta horni 11ta o tlang thangjaka nokha saltamni pore hingke khasijak langma chojak mankha belai khe wana ma singcha baksa baksa hingke nukhungo chalai thani walai thani ki rangni thani walai thani ki manini thani walai thani hamjumung thani walai thani phasi chau obo khe alaida topic alaida mangpli obo hingke mwtai hamya bai nungui hordi porono 11ta somoyo nungui kolop jagui tlangjagui langma choi thangka Suronjoy da Burma hani buluna belai khe wana ma singsa tabuk busarok chikon chikon khu borok ni tabuk thinang borok ni porinani rungnog rogo kaham ko porirei borok busa butui buma bufa khlaiye kaham khlai songchar khlaiye unukti khlaiye tisai talangnani busa butui no tabuk bo successful da khlaima no belai kheno kha khamjakni mangpli obo ga hasteni lukrok no obono kok ma ksaro buskangni bo tariko panda khlainai no mongoba Mongobandi no tarik bo tarik klai Sajaman tini koi tarik wngkha Ingraji tini to Sukurbar abonya hasteni lukrok no buskangni 26 tarik May 2026 o salmari uno o nokhlao panda khlaijaknai takhuk Suronjoy Debormani obo hanyo nairukmung panda ongnai tei bono hamjagui joto nukhungni ongui tei joto lukrok haikaba nukhungni ongui joto takhu bukhurok phaibainai adin chalo kwchung jora mangkha hangke o jorarokni o pandarokni update no phurungnani bagui chung chaitongnai chini takhuk Suronjoy ni bagui ke tabuk borokni nukhungni borok robai kok thaisa thani sai khlanai do hambai no do Ajeng hanya hai mangplikni bisingtui obongkha langma chonai Suronjoy Debormani buma asol original taiko angka buma banya ang koglam salaina sagari mo nini bung tamo Mayaran de Burma. mayarani
tam nung roda rosap turung Rosabya, borni rosabya. Mairani Agaswani rosama hai radio center Rosabya, borni rosab tong. mani o nusala thimani bising tuiba langma chomani bising dukhong jagan nei sang non kisam ma munei rusu do ma munei rusu engka abono buskangni jorao o monggoban dino 26 tarigo tang nusala suronjoyni panda humla nungla tang bo hai lukrokno kok kserna Lukurong no, angla suzaga ya ba. Kisa suba sunai ta ko. Jaga bukere, jumi bukere. Labar bagan bukere. Kita angka kalanya ya bono. Ang cinta nangi cuman ta. kuno lain malia tan mane pala malia Boro pala mansi na sile. Buma sajung ba. nuk tersi thangli na tana Boro tanah sile. sawisin totro lalia na Boro lanya se. Angba tai mai sana bo. tam ko tongkhan Tongza ta ko hanyo. je nusala langma soprun sim nung tam bo ba hi tongkhan Bogo ban no tom nai tong kata babu. Tai tem tam kai. ni top na kha sadi Ko. Ano je matai nge bo atai nge bo telang na chong bo. Bo. Ano nai kle telang thangma bo kisala o nyai mana ne o ba hai ro. Nai tong kata ko. o ba hi ni to bu khai tong khata À. srai ni o kok no mutero khnai tong phi ba do Ao. je nung mane bu khaw top khai ti no À. sari haita O bon tam ta. se tai focus ko A bon ta. jot to lukorong nuk na ya ni mane Ani. sari Ko labar bagan mo kere. Kheta jumi mo kere. Oro je pai phaijama se tong toro. busuk balu kharo tong phai mani busuk balu kha Oro 3 বছর খানা 6 বছর 6 বছর do biang ni agi biang tong ro mani ই কয়াং মুসরায় musrayo so obo ke nong ni jaga daklai অবদে অবাং জায়গা পাই ফাইমানি ন pa yi phai mani অবন ফলে জাহাইং থাং খাবাতে জাম খাইছিনাইছে tabu goro nini nukhungo mane nusarok ban norok o jaga o tongkha hinbla tai keb da tong ই ক্রে ক্রে gana gini nok khung busuk tong ই কর সং খুংনাই তে মাস khungnoi no nok kaisani nok simi ই tana ই ই o ma ke tonglai tong mani ga nok ni o tong thai jaga o kuno tui hai ka ba chung pherang karen rok kuno problem rok geta তুই বাই ক অবাম তে ban ki oba আয়াং আয়াং তলা সংখ্যাবা রহ পরখাবা রহকা রহয়া পরখাবা কিসিটা রহরি রেখা পাই hatai kusuk ba kai na ta অম হাইতা koi gon tarok saruk ki বড় দুই গ তারক সং নালা phung sarik da saru সারগিয়া ও কিসা সারকা তাইসা সারগে ও norok tam ko choli tongkha সেন্টেস 50 পুঙ্গে tam ko choli tongkha অরও বাগান মালি রক কাই ফেমা নারা তঙ্গো গারন রক না হালাই জাতা tam ko panda khlai norok buskango tui kiri ki তা জাম খাইনে জারন ফামা না হানাই অর ফান সারুক দি মা হাজিনাই তা রকা বা রহকা রয়া ako do ke je no sajla 11টা সময়নি হরনি bo নখর থাংমানি tam bo ba ke নখর থাংকা nungle nogo tongnai ba buma ba wada walai ting ওয়ালা যা ক কাহাম সাউই ন আমা নংলে দিপনি মাইসা জায়গা দেহার কলাই তং হাঙ্কা বা নং মাইসা ইথানি হনি কে yang camera na sik sari অর ব সরাই রক তঙ্গো কে আং সাউই ফাইনা নাইফুরং কে বুবাইনা হনো অনানা কাকা বিয়াং যা অখর ছাকাবলে নি হনো मा नों नंगुर गैया मालाय बेंक मोखां हम मालाय यां हनै साव टस बुकरे कारेन्ट बुकरे के नंगुर गुलिया बेंक मा थांखा बेंक मा तंखा के रतुक लाइबाय खे मास मालिये malia माया hopung na tuka नाइटु गया खे ताइन दिन न रतुक मालिया malia ke bufur ko man ka 3 दिन परे के मा खाता आयां din no ka saltoni pori ka man ka आयां बुइला बारानाय रक साव के thangka no gui puru आं थांलिया आं हिमैबो मानजाया का bo ba haike ada ga no gui kya han norok sung अ लाबा रानाय रक नगु खापो ke haike no gui kya borong no sung jana kina eko kotok soroja kotok sor nukhangke yang phun khlai hoka thanglai baikata ki ada ga je phachi sajak nuk pharo tai khengi no tu phuro bujak mari rok to to kri kri abel kri kun phun uspo do kri ekdom kaham kaham ge kuno nukhungo walai suklai rok nglai ma kri buskango kri ke
o ang buisang ni dino sa nokori tango humbla bolo kubuita ambu sang dino no hai hani nyo rotuk lai bai mani mas maliya ki khanamani mutai hamya ba se kolobui nongui talang thangjaka ni khanabla oblo kubuita kobun ta kubunyo mm mutai hamya talang thangjaka mm wachpono wa hairo khada khanaka nuda nukha nuge ha nuge nugya ingke nusala suronjoy talang thangjaka mutai hamya bai hainte ayang laba rai phai mani khakliyo hai kliyo humpo rab rai phaimani khaklayo tamo ako bukhakliyo hmm hai kliyo humpo ke ako sakang ke hmm biro hingka pho mai cha ta ni mani saya ang sana musunya kho ni humpo ke ano hno ama nang di pan mai sa je ke saji ni an da gi ro hmm da gi ro ke ang mai sa chong khata ke sai chong sin se ong khori thang lai ke ya awan dar gon ra ka no kri ya dino okay mutai hamya bai kolobui nongui talang jago hnile bo hai ke norok saimanka i thikana da nai mutai rok da nai tamo bo hai thikna nai nukta thikana na kya naya khe tamni sakau iko mutai hamya bin sago kobol da burjing mutai ro hai ro kobol da botalang thang ja ka hai ro sa nongui talang thangjaka mutai hamya rok bai hayang ni hayang ta kriyo na mm ekdom soy soy i belai khe wano ma singsa iko tabu bhumani khukti bo saimangka suronjoi tamkhe langma chokha mutai hamya bai kolobui ang buisakni salo horni 11ta samoyo nongui talang thangjagoi buphango phasi chajak nongui kha tarmani mutai hamya talang thangka belai khe wano ma singsa mangpli obo o kami tom kami obo om da si chondro para Sri Chandra bolok rokhe saitama bolok ba sinobo dugli bolok dubli thana ke last paithakok buskango tam bobo hairoke norok panda khlainai suk jaya ba kisa suba mung rok nai jata kisa subamo lukorongni tuita lukurok no kisa suba mung nai jata norokni account nokte to tongo tongona hamba aw जों paithakni mangpligon जों thanglaikia salaimani bukra jukbai mane suronjoyni buma bai ta suronjoni buma bai sorry aw bahnyo borokni nukhungni bisingtui joto lukorokno chuba phaidi haikaba chubanani khlaidi belakhen nukhung chujaya borokni nukhung chugyani bagui buskango panda khlainani belakheno mane borokni nukhungtui jingjalungui tongkha mane wana chintang tongkha taiko wana cinta kelaima bai mai tui lailai yang le tongkha thui mukri thangyang tongkha geseng brokni account जों TV ni screen no roi rwano o account ni tuino norok account number tui norok chubanani khlaidi kitini ni mangplik takuk suronjoi je mutai hamya bai kolob jagoi nongoi talangoi langma chomani o mangplik no update phunukmani tinin bagui omsuk joro tunyang siteng rangchani takuk tei bukuk chong nai tongnai rok no comment ni bising tui singhodi nai tongnai rok no jotona hambai khulumkha.